Co kurwa? Zawrzeć ten pysk. Za wiele mozymów mam ci podejść. Skurwysyny. O, moi drodzy, was się tutaj nie spodziewałem. A tak naprawdę to ekipa telewizyjna z MTV, która przyjechała tutaj, zostawiła mi swoją kamerę, bo niestety jak wjeżdżali na podjazd, to tam stoją dwa moje Jaguary zaparkowane i jednego niestety zarysowali, także tam teraz przyjechała policja i oni tam się dogadują, a kamerę zostawili mi, żebym tutaj mógł wam pokazać, jak generalnie się tutaj u mnie żyje. Bardzo dużo z was było ciekawych, jak to generalnie żyje się za pieniądze z YouTube'a, za pieniądze ze streamów, także tutaj przy okazji, że wpadła do mnie ekipa z MTV, postanowiliśmy pokazać wam, jak się tu u mnie żyje, także zapraszam was. Tutaj, moi drodzy, na tym, na czym siedziałem, to jest mój ulubiony taki tron. To jest, widzicie, wykonane z takiego pniaka, obitego takimi stalowymi pasami. To jest jedna z gałęzi Dąbu Bartek, tylko nikomu tego nie mówcie, bo za to się idzie do więzienia. I wysłana przeze mnie ekipa specjalna taką gałąź właśnie zajebała w nocy, żeby przyrządzić mi z tego taki super tron. Na to sobie daję taką poduszeczkę. Oczywiście to jest tutaj, wiadomo, skóra importowana prosto z Australii. To sobie nakrywam tutaj taką ściereczką i sobie po prostu siadam i sobie siedzę jak panicko, jak król na tronie. Tutaj, moi drodzy, mam drzewo. To jest jedno z moich licznych hobby. Jestem kolekcjonerem, pasjonatą, hobbystą drzewa. Mamy tutaj, moi drodzy, wszelkiego rodzaju gatunki. Bóg, olcha, sosna limba. Tutaj nawet ten kawałek został wycięty przez wynajętą przeze mnie ekipę z tej brzozy w Smoleńsku. Prawdopodobnie to jest właśnie ten kawałek, o który tu polew zahaczył skrzydłem. Także no. Tutaj jest jeszcze pamiątka z tego, jak pracowałem na kutrze rybackim i tym żeśmy te dorsze takie dupne wyciągali, wiecie, z wody, tak za pysk i wrzucali je na pokład. Tutaj jeszcze taka pamiątka, jak byłem w partii komunistycznej, ale o tym to opowiem wam innym razem. Tu są jeszcze sanie, na których lubiała sobie popierdalać młoda Katarzyna Aragońska. Tutaj mam gąbki, to jest gąbka wyłowiona z Morza Czarnego, mega rzadka, tą myje się tylko w niedzielę. Tutaj mamy gąbkę z Bajkału, tą się myje w sobotę, a tą gąbką myję sobie dupę na co dzień. Tutaj jest coś bardzo szczególnego, to jest taki kamień wyciągnięty z ruin Atlantydy spod wody i tym jak mi się takie blazy robią na piętach, taka zrogowaciała skóra, to tym sobie po prostu szoruję. Jak kojarzycie taką grę jak Half-Life, to wiecie, że tam główny bohater Gordon Freeman miał taki łom i właśnie ja ten łom mam. On mi go przekazał, jak się spotkaliśmy w siedzibie Valve'a parę lat temu i tak po prostu sobie lubię tutaj czasem przyjść do mojej letniej haciendy i sobie tak powspominać te czasy, jak ogrywałem Half-Life'a, tak pomachać tym trochę, poudawać, że jestem takim Gordonem, wiecie o co chodzi. Tutaj mam takie liny i sznurki, bo jeżeli chodzi o życie erotyczne, to ja bardzo lubię takie bardziej wyuzdane zabawy. Kneblowanie, wiązanie, bicie, rzucanie bumerangiem. A i to jeszcze nie wszystko! Generalnie bardzo dbam o tą fizyczną stronę swojej urody. Tutaj mam barek z licznymi, bardzo drogimi alkoholami, bo bardzo lubię spożywać alkohol. Tutaj wam pokażę nawet mój ulubiony. O, to się po śląsku nazywa bryna. No to pysk. Ulubiony właśnie drink to jest bryna filtrowana przez kromkę chleba. Tu, moi drodzy, mam pędzel, nowy jeszcze nie używany. Tutaj mam więcej pędzlów, bo musicie też wiedzieć, że w wolnych chwilach maluję obrazy. Tutaj stare tablice rejestracyjne jeszcze z moich starych Lamborghini, ale je już sprzedałem. Tutaj, moi drodzy, jest moje jacuzzi i jak mam taką fantazję, to sobie w niedzielę biorę, nalewam gorącej wody i sobie się kąpię. Nie działa niestety ten automat do robienia bąbelków, także przed tym kąpaniem zawsze się staram najeść dużo fasoli, kapusty i tak dalej, żeby sobie po prostu sam te bąbelki zrobić. Tutaj jest podkowa z konia Napoleona, na którym jechał na Moskwę. A tutaj coś bardzo szczególnego, to jest lampa naftowa, którą Napoleon oświecał sobie wieczorem, kiedy kładł się do łóżka i czytywał literaturę. Jako że planuję zrobić sobie profesjonalne studio nagrań, to tutaj mam takie profesjonalne gąbki do wyciszania pomieszczenia. Jedna taka kosztuje 250 €. Bardzo rzadkie, one są dostępne tylko w jednym sklepie w Stanach Zjednoczonych. Także sprowadziłem ich sobie całkiem dużo, jak widzicie. Tutaj mam świeżutką prasę, bo lubię sobie poczytać, być na bieżąco. Tutaj jeszcze takie relikty z czasów, jak próbowałem zostać baronem narkotykowym. To jest jeden z moich licznych rowerów. Ten akurat był wyjątkowo tani, bo udało mi się go wykupić z muzeum. To jest ten rower, na którym pierwszy Polak wygrał Tour de Pologne. Zjebany.
jebać rowery, przecież mam Jaguary. Jak jeszcze byłem pilotem samolotu, to tutaj z Messerschmitta wyciągnąłem tę kierownicę i sobie lubię czasem romantycznie tak wspominać, jak to było, wiecie, jak jeszcze pilotowałem. Tutaj jest moja spiżarka, tu sobie przetrzymuję przetwory, chociaż ostatnimi czasy, oczywiście jak wiecie, żywię się głównie na mieście, w restauracjach pani Magdy Gessler. Tutaj jeszcze siekiera, pamiątka z czasów, jak statystowałem do piątku 13. Tutaj jest moja torba od Gucci'ego, taka torba wyjściowa, 550 euro, to jak sobie idę gdzieś na zakupy, na przykład kupić kartofle do spożywczego czy coś takiego, to sobie tutaj te kartofle ładuję i tak sobie po prostu na ramię zakładam, chociaż przeważnie to zlecam służbie i sobie o tak właśnie sobie idę. Tutaj gogle kierowcy z czasów, jak jeszcze jeździłem w Formule 1, nie będę ich ubierał, są strasznie upierdolone. Czasem by wypadało coś posprzątać, nie? Ale ja mam służbę. Bardzo lubię tu być, wiecie, chociaż to jest jedna z moich licznych oczywiście posiadłości, to tutaj to jest w zasadzie to miejsce, gdzie się czuję najlepiej, gdzie się czuję taki wolny, gdzie wena artystyczna jest najlepsza. Tu się mogę wyluzować, posiedzieć sobie w ciszy. No i to by było w sumie na tyle. Dzięki bardzo, że mnie odwiedziliście, mam nadzieję podobała wam się moja rezydencja i mam nadzieję wpadniecie ponownie. No, to tyle. Ja spierdalam na squasha.